Roasting roots and aromatics amplifies their sweetness for a richer broth. Tic-tac, tic-tac, le temps défile en zigzag. Ralentis quand je m'ennuie, mais va trop vite quand je fais mes micmacs. En speed, gratte la vie. Bouillabaisse means boil, then simmer. J'en ai pris masse, regarde les stigmas. Tu kiffes grave quand je kick. Saffron is red gold. Je les crame, c'est inévitable. Quand je me dis que c'est vital. Je me sens véritable, évidemment. Aïe, le oh mic reste inimitable. Traditional seafood. Kombu, seaweed. All the finesse, none of the fins. Y'a pas de temps pour les clashs, good vibe for everybody, everybody. Morel mushrooms look like little pine cones. Taste, musk and cinnamon. Morel mushrooms only grow in the wild and are especially abundant after a forest fire. I chose asparagus and morels for my bouillabaisse because I just love the combination. I always go to the farmer's market to buy asparagus, and when I'm on my hikes, I always love seeing morels. Gives me inspiration for new dishes. Asparagus and morels, it's like spring in a bowl.